Аҵарауаа ҿарацәа, анаплакра ахырхарҭала имцакәа, аҭҵаарадырраҿы раанкыларазы, насгьы урҭ изларыцхраатәу, иахьазы уи аганахьала иҟоу ауадаҩрақәеи аԥхьаҟатәи апланқәеи ртәы акәын излацәажәоз имҩаԥгаз астолгьежь аҿы. Уи иалахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа ҿарацәа рхеилак алахәылацәеи Урыстәылантәи иааны иҟоу урҭ рколлегацәеи, ҳтәыла аҭҵаарадырра знапы алаку ауааи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа ҿарацәа рхеилак аус ауеижьҭеи шықәсык инасны иҵуеит. Ас еиԥш иҟоу аԥышәеимадара дара рзы акраҵанакуеит. Аиԥылараҿы иҳәан, аҩтәылак рҵарауаа ҿарацәа рыбжьара аиҭанеиааира лассы-лассы ишаҭаху. Агәаанагара ҳамоуп, алҵшәақәа бзиахап ҳәа. Асовет аус ауеижьҭеи шықәсык хәыҷӡак инацны ауп иахыҵуа. Иҟаҵоу, ҳәарада, имаҷӡам, аха анаҩсан ҳаԥхьаҟа ишьҭоу азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Урыстәылатәи ҳколлегацәа рԥышәа ҳхы иархәаны, иахьа иаҳзааиз аекспертцәа ҳхы иархәаны иаҭахуп анаҩстәи аусура, иҵегь аизырҳара, иҵегь ацҵара, Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиара аганахьала анаукоуп, хымԥада, уасхырс иазышьҭоу. Аԥснытәи аҵарауаа ҿарацәа рхеилак астолгьежь аҿы иазгәарҭон аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара бзиа шрымоу. Ари аҩыза абӷа ӷәӷәа дара рзы ишыцхыраагӡоу рсоциалтә проектқәа реиҿкаараҟны, ҳтәыла иахәаша аидеиақәа рцәыргараҿы. Иаҳҳәап, аҵарауаа ҿарацәа рконгресс амҩаԥгара, убасгьы Урыстәылатәи аҭыԥантәи аҵараиурҭақәеи еилахәны аусмҩаԥгатә аиҿкаара азгәаҭаны ирымоуп. Убри инаҷыданы, аҵарадырратә еиԥыларақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны, ргәы иҭоуп азиндырратә факультет астудентцәа рыбжьара аицлабра аиҿкаара. Сызлацәажәоз ажәалагалақәа ируакуп, иаҳҳәап, азиндырратә факультетқәа рыстудентцәа, Урыстәылатәи еиҳау аҵараиурҭақәа Аԥсны иҳамоу рыбжьара, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аицлабратә елемент аҵаратә процесс алагалара. Уи уаанӡагьы ҳалацәажәахьан, иахьа нас абас иаҳа еиҳараку аҩаӡаразы аԥхьаӡа акәны ҳалацәажәеит. Сгәы иаанагоит, адгылара иоуп, анаҩс анагӡарагьы ҳалшап ҳәа. Аиԥыларақәа реиҿкаара рымҩаԥгара ақәнагоуп, заҟа лассы-лассы мҩаԥысуа иаҳагьы еиӷьуп, избанзар, ари аԥышәа аимдароуп раԥхьаӡа иргыланы. Араҟа еизгоу аҵарауаа аҿарацәа рызегьы рнапы злаку хырхарҭақәа хазызаргьы, аицәажәарааны, аимадарааны, ахшыҩҵак ҿыцқәа цәырҵуеит ҳҳәар ҳалшоит. Астолгьежь аҿы атема хаданы иқәгылан ақыҭанхамҩеи атуризми рхырхарҭала аҵарауаа рдыррақәа раарԥшра, Аԥсны аҭҵаарадырра ашьҭыхразы урҭ рсоциалтә-економикатә ҿиара иазку апроектқәа рызхьаԥшра. И тот прекрасный конкурс «Гостеприимная Абхазия», здесь мы видели этих людей заряженных, но вот это как раз тоже один из инструментов, который может быть развитие науки. Есть же разные пути, когда люди попадают в науку. Классический вуз, аспирантура, и тут как бы нам заплатить этому аспиранту, чтобы он вот, значит, никуда не ушёл и, извините, ему было что есть. И я прям вижу этих людей с прекрасным образованием, очень правильно мыслящих. И помочь им, вот это вот тоже одна из задач и Совета учёных, и взрослых учёных, помочь им увидеть свои научные темы. Астолгьежь аус ауан х-сааҭк инарзынаԥшуа. Ари аамҭа иалагӡаны аҩганк рекспертцәа ргәаанагарақәа еицеиҩыршеит. Анаҩс аҟази класск аҳасабала Урыстәылатәи рколлегацәа рдыррақәа рыцеиҩыршеит. Ахәшьара арҭеит, алкаақәа ҟарҵеит. Нала Чхинџьариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.